Bu da kolajendir bak, kolajenleşti bak. Oo, evet. Hah. Kolajen budur. Milletin size kolajen suyu diyeyim marketlerde satılan o normal et suyudur. Esas kolajen şu elimde tuttuğum. Evet. Kolajen budur. İnsana sağlığa, şifa olan bu. Hah. Kolajen bu. Esas bu biraz sonra ne olur biliyor musun? Bildiğin yaş paslıya döner. Böyle dilim dilim kesebilirim. Kolajen Pelteleşir. olduğu için. Ama bak marketlerdekini alıyormuş şöyle su bildiğin. Işıkır ışıkır su. Ha, çeşme suyu gibi bir şey. 50-60 lira 100 lira para. Ben hiç kuruş almadım daha. 37 yıldır bir kuruş almadım. Allah sorsun. Allah rızası için de aldım. O biraz sonra donduğu zaman üstü şöyle 2-3 santim yağ olacak. Altı böyle jöle var ya, jöle gibi olacak. Onu eriteceğim. Yemeğine koy, pilavına koy, çorbana koy, et yemeklerini yap, fasulye koy, ıspanağa koy, mercimek çorbasının üstüne dök. Ne yaparsan yap, o sana kalmış.